Yusa na baso uri ba kaya udo na leiba wahan sina kando na leiba tumid karino kanda na wahan kaya suhang li chanang de bagi marak sida oiroi da bamako igi watli waren gi motivate tura pa ikut the pencil pere gai basu ngamde kaira ba lamde gi oi ba mang lansing atlak le yang namdana tajaruba ay na makoibu hingming na bana wakam managadi karam na buhim no ba magani chatli ba lamde da tangli ba kamna salaga leiba kaboy gi meho bunna chao na laurak labada chen tajaba ronada na pi mahakna kanasu yaudana ahingi matamda malem sida lady ba makoy suwang na pani masagina hanak halaga mebagi punsi kaya manghamba humdok lamba makoy na nusi bagi lambida ahin babamba na loira ba malem mamani mioy ba ay koy na pambas pamida ko Selebu herati nusi babone at biraga hatok lamba punsi di mahaw kangdana kuting makang labada Rabada emitsina usil nagakijaba etong tanaka na sudrabada Ekuta hidaki Yupayraga etokba Oija igi pencil payraga hanglaba chenada punsina karino kanglakbada siwana hankerba Eigi punsina nakoida asoiba karino uhalamda na Harawabagi mahaw fanglaba amani Kuding makina kaplaga ibangi pencil na Ahingi tumba yaga ba matanda Tuna 3 am hoga tuna famlaga Takna churugaya takna depression oiraba Sahina nuna oiriba mapuga mani pencil ibok paigadra Awabagi chain nagi makoy buhay gadra Humunguya dabada lenja bani Esagi manglana madasini eigi nang ipun si haibado Yeah, hairo dana, piro dana Patuki matikwaye kanano karino hairo